Pada pemeriksaan auskultasi toraks, dilakukan dengan pola zigzag seperti saat melakukan perkusi, yaitu dari apex hingga ke basal, dan selalu membandingkan hemitoraks kiri dan kanan. Hal-hal yang dinilai adalah apakah suara nafas pasien vesikular atau tidak, kemudian menilai apakah ada suara nafas tambahan seperti ronki, wheezing, stridor, dan trills. Dan jangan lupa juga kita harus melakukan auskultasi di bagian posterior toraks. Pada pemeriksaan auskultasi posterior toraks, tangan dilipatkan ke depan. Berikut merupakan contoh suara nafas stridor. Suara nafas stridor terdengar seperti high-pitched whistling sound, di mana sering terdengar di saat inspirasi, namun dapat juga terdengar di saat ekspirasi. Stridor sering ditemukan pada crop, penyempitan jalan nafas atas setelah intubasi, dan foreign body aspiration. Pada patologi yang dapat menyempitkan jalan nafas atas seperti tumor, peritonsillar abscess, retropharyngeal abscess, dan airway edem karena reaksi alergi, juga dapat menghasilkan suara nafas stridor.